coragem. Olha como é que eu te gado. Não, não queria me subir. Eu tenho a colher roquinha. Não, estou aí, Quinha. Verona. Vieni, vieni. Una vita questo mahuro la manina va para e ho digo co ho digo co manina va para e ho digo co ho digo co manina va para e ho digo co manina una ramo dura la siago adiri
ne uru cio ri mukuyu kwendia no hiki tore ira o kanairi kanairi guri undware kwanyure ungurasi eh ni direte cio mia we we muire kubavu ne mu wa no amenya kwanyu no dasia ginya makara na kwu kara mwa cio ri sokoro azais me gotu tu sawai.